Tak, bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı saatta, hayırlı vaqitte. Amin. Qaç metrlik dediñiz siz? 15 metro. Tak, сейчас. 15 metro. Episi olıp. Normal, normal. Если что, mende pıçaq bar, keserik. Yahşı. Bizim bu camimiz 1765 senesi qurulğan dep yazılğan arhivniy spravka. Bu camiyi doqsanıncı senesi biz aldıq, ondan berli namazlarımızı, cuma namazlarımızı ondan berli qılamız. Caminiñ adı Hacı Mehmet. Bir yerde Sovet ükümetiniñ vaqtında doqsanıncı seneleri tükân qurdılar. Camiye yaqın etip saçaqlarnı bozıp öyle qurdılar edi. 91 senede. Ondan berli bizim baba-dedelerimiz bu tükânı buradan alıp, bu yerde bu minareniñ durğan yerini açıp minare tiklemek kerek. Endi biz kele-kele-kele bu tükânı biz aldıq. Öte yıl başladıq bunı bozmaya, bozdıq. Bozan soñ endi keldi vaqıt minareyi tiklemeye. Eki-üç kün evelsi ekskavatorlar çalışanda biz eskiden qalma quyu quyu tapıldı. Köterdi bu taşı, çapıp kelsek, quyu açıldı. Öyle bir aciplendik, öyle bir aciplendik, sevindik. Baqtıq, baqtıq da, yipnen qopqaya tüşip, suv alıp, birer yutum suv içtik daje, baqmayıp onıñ nasıl olduğına. Ebet, bu quyu, kim bile, belki bir asır, eki asır evelden yapılan qartlarımız, Alla rahmet eylesin, o taşları kim bile angi bir qayalardan tapıp ketirip dizdiler de, bu quyu yaptılar. Üç metre suyu bar. Episi on beş metre derinligi. Biz oña pek aceplendik, bu nasıl da olıp bunı bular kömmediler, taş doldurıp kömmediler. Qırımda nice-nice böyle quyuları tapsaq, taş doldurıp, çöplük doldurıp öyle yoq etken ediler. Caminiñ azbarına, babam söyler edi, quyu bar edi, bir daa Keşme. keşme bar edi. Bu yerni planirovkasını bitirgen soñ, bu etraflarından yahşı şekilde yapıp, biz bunı tepesini örtüp, evelki kibi nasıl oluy quyular dep, onı bir. Allah qısmet etse, öyle şekilde yaparıq. Maşallah, maşallah, balam. Ay, maşallah.